Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni date 8 April 2026 nin jong ani vei channa video hin sem kit u hitin. Sun langa video ina sem masat nauva, ina seinauva, Tingpibung le Leplen kikah a tangden ho jong chu akiladoh tai ti thu ho jong akija in, kipa um lheh jengin, ahinla ka nam mite ho, tunung tuban tengle hilanga hi galamlha kit talou ding le inampi thulhuhna phaten jui dingin jong ikitem uvin ahi. Tuni hin neocha gamsung boina ho update hin bol kit u hitin. Hichena a hi Meitei mi khat athi be kit e ti ho jong hi mu ahin, Meitei ho hi tuni sun langa pat a chu kiphin uva, jan chan geiya jong hi security force ho toh hin boiya, hita chu phat chenga hi kisepto lah lah jing nalai dan a jong hi mu ahin, chule COCOMI ho lamkaina a hi Y Khemchand Meitei CM pa jong hi apanmun dalha dinga jong hi ngehna abol uve ti ho chan gei jong hi mu ahi kit in ahi. Tuhin i topic uva ilut masang uvin social media dunga eiho nam sunga khat le khat kilhepna ahung umin, hiche ho hi mi tampi ilung ling lauvin, mi tampin inbox hin bol loi, ahin call loi na um uvin. Hijeh chun ahithei ahile hiche jong hi khat khat na hilchen ding hi kijou lou ahin. Aphat chenga nikhat na mi 40, 50 hin hilchet chu ahahsa ahin. Hijeh chun mi tampi eihin donga ahiloule henom a in phone a kalahpeh lou hon jong ihet theina diuvin tuni a hi hiche Kuki News mangcha a hi hilchetna khat hin bol u hitin. Social media ho a ana kijih pen chu ahile, GPay tulai chu mi jousen UPI kimang ahin. GPay neilou behseh hi kium lou ahin, smartphone choi jouse hin account number nei ho jousen hita chu GPay kimang ahin. Hiche GPay kimanna a social media a hung thang khat chu ahile, tulai GPay ana ki update nailou ho vang chun imu lou diu ahin, ahinla update ana kibol ta ho chun imu diu ahi. Hiche tobanga hi pocket money kiti khat, a sign khat ahung umin, ama hi amasapen a um ahi. Hiche hi mi sum thot jongle chun, na sum thotna lang ho chu hiche lang joh a che ding ahivanga hiche amasapen a a logo a sana kikol pa hi um jing ding ahin. Hiche pa hi thu social media a hung kisei dan a chu ahile, hiche GPay a hiche tobanga pocket money tia kijih pen hi nameh ngei ngei ahile chun na sum jouse kikat chai jeng ding, khatcha jong na sum ho um talou ding ahi tia hi social media dunga in theuvin mi tampi hi alungling lau loi aumin, akhuti le GPay chu kimeh kha thut le isum jouse kichai ding ahile delete doh ding ahi ti loi jong hi ina um tauvin. Hijeh chun thil hi ihet them louva ahile kichat um ahin. Ihet them a thil ijakai hi phatecha ihet tengle hin kichatna ding imacha umlou ahi. Chule hiche apps hi trusted ahin, India pumpi a kimang ahin, Google ten asem u ahin. Hijeh chun hiche tobang khatvei gameh a i bank account jouse kichai pai jeng ding ti ho hi amahon jong asem diu chu tahsan umlou ahi ti pa hi kaseidoh nomin. Hiche sanga jong hi tulai a link kiti hi ihet diu ham, internet ahitan, tulai chu internet khang ngen ahitan, hiche WhatsApp dunga hiche nameh ahile sum tampi namu ding ahi, hiche hi nang dinga loan aumin sum hijat namu ding ahin, chelai meh in tia hung kithot ji ho khu. Hiche ho joh khu danger ahin, hiche GPay a amehna ding pa hi imacha danger na aumpon, chule khatvei nameh a chu nasum akichaina ding jong imacha um dih lou hi, khatvei nameh tengle a option dang dang hita hi hung umdoh ding, Khenkhat chu join UPI circle ti a jong kijih ding. Khenkhat chun add people in your UPI circle ti a jong hi hung kijih ding. Hichi hi aman dan i het lou uva ahile YouTube dunga jong chu aman ding dan ho jong tampi ana kijih ahi in, video ho jong i mu diu ahin, ajeh chu amaho jeng in jong ahin koi u ahin, aman ding dan ho hi. Hichi hi i hetthem na diuvin eiho pao va bailam tah a ga sei dinga chu pocket money kiti pen chu ahi ahile. Tulai nangin sum na nei a, na chaten sum ahin thum ahile, na pocket a kona sum cheng 10 adei ham, 20 adei ham, na ga pe tobanga khu. Hichi tobanga man thei dinga option ahin koi u ahi bouve, ti pa chu i het thei na diuva, abailam thei pen a, achom thei pen a, i ga sei thei u hin tin, itiham khat na, na chanu ham, na chapa ham khat nin, GPay aman nom ahilou va ahile, account neilou ahi vanga, GPay mansah ding na got na ahile chun, hichi GPay chu install na bol a, na chanu na chapa chun, vancho a achena a chu nang phone kichoi khel khel louva, ama phone a GPay athun a, GPay install abol a, hichi GPay a kona chu scan abol a, nang koma request ahin thot na ahile, aman ijat ham hichi request ahin bol dungjuia chu nangin na hop thei tina ahi bouvin, ahilou va ahile limited na, ka chanu, ka chapa hin 2000 bou ajah thei ding tia na pe ahi jongle, hichi dungjuia chu amahon hichi kalval chu aman thei lou ding. Ahivanga amanna account chu na kikop lhon, nang account a kona aman ding tina ahin, aman doh jat jouse jong chu nang koma notification hung kit ding, na mu thei kit ding ahi. Hichi tobang option pa joh chu GPay hon ahin sem u ahin, hichi button meh jeh a, ahilou le hichi tobang logo um pen meh jeh a, sum jouse kichai jeng ding tina chu imacha umlou ahi, imacha lungling launa ding aumpoi ti pa jong chu het theina diuva, tuni i topic uva, i hung lut masang uva, i ga sei thei u hin tin, i hetthem diu ka tahsan in, tuni a chu Meitei gamsung i topic uva hung lut u hitin. Tuni a chu Meitei ho hin kiphinna ana nei uvin, security ho toh nasatah a kinotona ana bol uvin, CM pa bungalow ho jong hi, aumna mun ho jong hi bulu dinga tohgon ana nei uvin, CSO lamkai jat chom chom in ana lamkai uvin, student ahin, nupi ahin, upa ahin, hita chu kisuto uva, government in agamsunga curfew phong jongle, hita chu mipi ho, mipi lunghang ho hin song ho le gophel ho kipatna chu security force ho toh nasatah a kinotona ana umin, security force hon jong tear gas nasatah a ana kap uvin, akitongkha loi jong tampi aumin, protester ho lah a jong hi mi ijat ham khat security force hon jong aman uve ti ho jong chu mu ahin. Hiche thilsoh hi nilhah lang pung 1 a pat a kipan a, hita chu mipi kiphin ho hin kiphinna hi ana bol jom jing u ahin, ana bol jom jing bang uva chu jan chan gei a jong hi kiphinna ana nei uva, khojin chan gei a jong hi kiphinna anei uva, CM pa bulu ding ahilou vai le CM pan apanmun dalha hen ti ho chan gei jong hi ana lhangsap uve ti ho jong hi mu ahin, nupi khenkhat le COCOMI lamkaina a phabep pi chun Kuki tumna hat kani ti a jong hi ana lhangsap kit uve ti ho jong hi mu ahi. Hiche chungchang a hi security force ho chunga mipin ipi lungkim louna anei kit nalai ham ti ahile, jan hi a jong neocha in asei tauvin, hiche chapang ni kithana chunga hi Manipur government in a case hi NIA khutna apehdoh ahin, hiche NIA khutna apehdoh jeh uva hi state government uma ipi bola NIA khutna a case kipelut ham ti ahi mi tampi lungkim lou ahin. Hiche i hetthem na diuva chu Meitei te hin se adei u ahin. Aset ding, Kuki chate ngoh ding, Kuki chate themmo chansah ding ti ahi tohgon anei u ahin. Ahinla NIA khutna alut teng le chun NIA in dan dihtah a investigation ahin bol diu ahi jeh a chu, Meitei lang hihen Kuki lang hijongle ahin bol diu ahi jeh a chu, hiche hi Meitei ten alhangpi a chu adeilou u ahi ti pa chu hetthem na diuva isei u ahin, aban kitna, news ho, article ho a kona hilchetna hin bol kit leu hen. Manipur government a dinga jong hi tuletu a hiche tobang thilsoh aum hi akhatvei test na ahi ti jong hi asei uvin. Hiche hi i hetthem na diuva chu CM, Meitei CM aluipa Biren Singh, aman ana ngah jouva pat a hi PR ana um ahin. Hiche PR ahung kichai a, popular government ahung kiform doh jouva, Y Khemchand in CM ahin tuh a kona hi lam ahin kai a pat a hi tu chunga boina hi amasapen ama dinga Kuki le Meitei kikah a boina ho ahilouleh mipi hita kiphinna ana umna ho hi amasapen ahin, hijeh chun tuletu a hi news ho a kona article kimu dan dungjuia chu ahile, Y Khemchand le Manipur Home pa a dinga hi hiche tobang boina ho hi akhatveina ahin, hiche hi amaho dinga first test ahi tia jong hi news ho a chu mu ahin, amanin tu chunga hi itobanga thulhuhna ahin tan uva, Meitei mipi le Kuki mipi ho kikah a ichan geiya tahsan thei tah a vai ahin hop lhon ding ham tia jong hi mi tampin, hita chu article ho jong ana bol uvin, aban le COCOMI ho lamkaina a jong hi banner jat chom chom kichoi a, placard jat chom chom kichoi a hi CM pa umna in lang ho hi target ana bol uvin, hiche chapang ni kithana chunga tunia Manipur government um ta a, Manipur government in a case nasan jong tan thei louva, hita hi NIA khutna apehdoh ahile, ipi bola Y Khemchand in tuni chan geiya Meitei gamsunga CM atuh nalai ham, Y Khemchand le Home Minister pa agangthei lam pen in resign kibol lhon hen, apanmun uva kona ngau hen. Akhuti louva ahile Manipur government umlou aumpoi. Tunia jong Manipur government phatah a kiform ahitan, ahinla amanin tunia Manipur government alamkai lhon a, a case nasan jong tan thei louva center henga apehlut nalai ahile chun, hichea hi Y Khemchand le Home Minister pa hi tuletua avaihop dan lhon hi afail ahitai. Hijeh chun apanmun lhon a kona hai hen tia jong hi, COCOMI lamkaina a hi placard ho kichoi a, CM pa in maiya hi nasatah a kiphinna ho jong ana bol kit uve ti ho jong hi mu ahin. Chule janhi a kiphinna a CRPF hon firing ana bolnauva mi athi e tia ana kisei pen chu, janhi a chu dan dihlou tah ti ding ham ahilouleh thu dihlou tah a chu mi thum athi in mi nga akitongkha ahi tia hi ana kilhangsap ahin, news jat chom chom a jong chu hungdoh ahin, ahinla hichea chu a proof ahin bolnau, phatetah a ground report ahin bol uva, case ho phatetah a ahin vet uva chu mi ni bou ana thi a, mi nga kitongkha ahin, ahinla hiche mi nga kitohkhahna lah a chu tunia hospital a kijen jinga ana um pasal khat, amin chu Wahengbam Bobby kiti ahin, ama hi tunia chu RIMS Hospital a kijen jing lai chu damdoh jou talouvin aman jong thina ana toh in, athi hi jan hi akisei banga chu mi thum lhing ahitai ti hi ahin phongdoh kit uve ti ho jong hi mu ahin. Tua jong hi CM pa le Home pa hin mipi henga, media ho henga thuseina ana neina uva chu ahile, nupi ho jong ana kouvin, Meira Paibi leader ho jat chom chom ho jong hi CM pa compound sunga hi ana lut uvin. Hita chu CM pan ana kimupina a ana sei u chu ahile, tua athi ho hi government in akap ahipon, amaho kitongkha ahiuvin, iti kitohkha ham ti ho hi investigation phatetah a kibol ding ahin. Hiche NIA in case ala ahitan. Hiche chun NIA in hiche chungchang ho jong ahin khol ding. Achule athi akitongkha kiti ho jong hi amaho akitohkha nau athi man ho hi along man ho pi hi ding ahi tia jong hi mipi ana lhem lungdam kit uve ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Aban le CM pa lamkaina a high level meeting ana neina uva hiche chapang ni ana thina chunga bomb pohna chungchanga jong hi UKNA ho hi nasatah a ngohna ana bol u ahin. Ahinla tunia press a jong chu UKNA hon phatetah a sappao va ahin jih uva, amaho letterhead mangcha a chu thusoh ahin bol u ahin. Hiche ahin bol dungjui uva chu tua hi news dangdang hon jong ahin so kit uvin, hiche chapang ni kithana chungchanga hi UKNA hon kajao pouve tia suhthenna ahin bol tauve ti jong hi mu ahi kit in ahi. Hijeh chun mi tampin ahet ding le min dihlou tah a eingohna ho hi suhthenna inei ding teng le sappao a bol jiu hitin, itiham khat a eiho sung le eiho sung kah a thusoh ibol teng ule eipao eipao va ikibol ji diu hi poimo tah ahi ti jong chu avela iga phondoh u hintin, ahinla news phabep pi hin asei kitna ahi, ahile tu le tu a hi UKNA ho ahiuvin, hiche UKNA ho mi that lah a hi UKNA ho ki involve ahiuvin, hichea UKNA mi thum kiman ho hi Jampao Kuki, Sasang, chule Paulal Lem Vaiphei, hiche ho thum hi akiman e tia jong hi kisei ahin, ahinla UKNA hon phatetah a official tah a jong ahin so tauvin, hiche chungchanga hi UKNA akikumna ima aumpoi tia jong chu aphotchetna clarification phatetah a ana bolsau ahitai ti chu ihetthemna diuva iga phon u ahin, aban kitna hi Kuki Inpi Saikul gamkai a kona mipi koma hetsah tia thusoh ahin bol uvin. Hichea amahon asei pau hi Kuki Inpi Saikul gamkai in ahin seina ho iga simdoh leu hen, gamsung mipi het dinga thuphon hung kibol chu ahile, tu le tu a gamkai sung adeh a Tingpibung le Leplen kho kikah chele vale boi thusoh tanglouva asoh jing tah jeh in, boina le vangsetna aban asoh be ding deilouna jeh in, mipiten Tingpibung le Leplen kho kikah lampi hi aban hetsahna ahung kiso kit tokah a, itobanga thukin thukhoh hijongle tua pat ijot talou ding uvin hetsahna ihung kinei uvin ahi ti hi thuphon ahin bol tauve ti jong hi mu ahin, amasa langa jong chu ana kisosa ahin, ahinla mipite hi thusei ingai ji pouvin, ina lamlhah jing jeh uva chu tunia jong hi avela ahin so kit u ahin, hiche tobang ho hi ivet tengle ilamkai, inam lamkai hovin mipi damtheina ding le inam sung damtheina dinga thusoh abol pau hi eiho mipi ho ilou chal ji jeh uva hi ichan ham khat inam in kipalna, hahsatna kitoh ji ahin, hijeh chun ilamkai hovin phatetah a kholchilna ahin nei jou uva, hiche tobang hetsahna ahin nei jou tengle hin phatetah a anungjui u hitin, thusei ngai leu hen, i nam sung dam thei ding ahi ti jong chu i ga phon be kit u hin tin, achaina a amahon aseina uva chu ahile, achunga kisei hi koitobang nahsah louva che teitei a um a vangsetna atoh le aman mo akipoh ding ahitai ti hi ahin phongdoh kit uve ti jong chu achaina dinga i ga sei thei u hin tin, chule Tangkhul hon tua hi thusoh khat article amaho Ukhrul Times kiti a hi news ana so kit nauvin, Sana Keithel kitina hi battlefield ahipoi ti chu football pehna ground ahipoi tina tobang ahi na, i het thei diuva tekahna i ga sei u ahin, hiche lai hi gal kikaptona mun ahipon, hijeh chun ahithei ahile thal kikap ho hi ngau te ti a jong hi amaho hin placard ana choi uvin, tuni a jong chu dharna ana tou uve ti ho jong hi mu ahin. Amahon jong i vetna hile hahsa asa u ahi. Ahinla Kuki le Tangkhul kikah a boina sem jing hi tu le tu a hi Tangkhul Burma a kona hung ho le Meitei thingnoi Burma a kona hung ho hin ichan ham khat a Kuki chate le Meitei Tangkhul ti ho hi akiboi diu deina ahi, akah lai sagu ase jing u ahin, hijeh chun chingthei tah a hinkho i man diu ti pa hi i nam mipite henga avela i ga kihetsah u ahin, chule jinga ahung lhung ding date 9 ni teng le hin USRA hon jong reunification nikho man ding ti hi, Reformation Day tina, Reformation Day man ding tohgon anei uvin, hiche hi Leisang, amaho seidan dungjuia chu amun hi ahile Leisang Community Hall hi ding, a date hi 9 April 2026 hi ding, aphat hi pung 1 lah le, pung 1 chet le hiche aphat, hichea hi kipan ding ahi ti hi phondohna ahin bol uvin, program ho jong detail tah a hichea hi ahin tahdoh uvin, a program ho vang hin simdau hitin. Hijongle i ga het thei diu khat chu USRA jong hi KNO noiya um tho ahin, hita chu amahon jong hiche Reformation Day manna dinga hi Leisang Community Hall a hi jing le pung 1 na aman pan diu ahi ti jong chu i ga kihetsah kit u ahi. Hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a Meitei gamsunga boina ho tulai ahung san lhehna ho hi ichan gei hitam ti ho i het theina diuva hilchetna le UKNA ho kingohna chung le news jat chom chom dihlou tah a hung kisei ho, hiche ho i hetkhel louna diuva i hung kihilchet theinau hiche chan chu hintin, tuni Kuki News in ve a hin ngailha jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.